Tere hommikust! Alustame, kas sinu ehmusid või? Noora võpatas, kui ma rääkima hakkasin. Täna alustame siis ühe pakki avamisega. Tegin endale jõulukingi. Jaa! Tegin jõulukingi ja ostsin endale objektiivi. Ja ma tegelikult ostsin juba varem ühe objektiivi. Ostsin eelmine korda Sigma 85mm. F1,4 objektiivi ja vaatsin, et see ikka ei lähe mulle. Sest et ta oli, noh, vaata, ta on ju nii suure zoomiga nii-öelda ja hetkel mul ei ole temaga midagi teha, kuna ma õues ei pildista, sest et nii halvad ilmad on ju ja noh, kevadel kindlasti oleks temaga väga palju teha. Aga kuna mul on 50mm juba olemas, siis ma mõtlesin, et see 85 on natuke nii-öelda mõtetu. Kui mul 50 ei oleks olnud, siis 85 oleks hea olnud. Ja siis ma rääkisin oma tuttavaga, kes on ka fotograaf ja küsisin temalt nõu ja tema siis soovitas mul osta tegelikult 35. Ja siin ta on. See on palju väiksem kui 85, sest 85 oli mega suur, mega raske ja mega kallis. Seega ma juba sellepärast väga ei tahtnud teda. Ma korra, noh, tellisin ta ära, proovisin ja toime ära, aite. Noore võtsis mu telefoni. Tosi, aite. Aite. Ma proovisin teda objektiivi kaamerale, tegin mõned pildid ja vaatsin, no, ei ole ikka päris see. Ja ei puutu pulti. Kuule, sipsik, näed, nüüd panid kinni. Ja siis ma leidsin selle, see on tegelikult kasutatud, aga selline leht nagu fotolux.ee, vist oli .ee, no fotolux ühe sõnaga, seal müüakse ka kasutatud tooteid sootsamalt siis ja kuna ma nagu selles suhtes kohe välja osta ei tahtnud, siis seal on hea, et ma saan isegi kasutatud tooteid järel maksu peale võtta. Oot, ära võtta! Et ma tegin kaameraga samamoodi, kaamera oli ka mul tegelikult kasutatud, aga kuna mul ei olnud kohe võimalik seda välja osta, nagu seda kaamerat on kalli, tervitud too kaamera, siis ma ostsingi sealt fotoluksist ja võtsin need kaks asja siis nagu järelmaksu peale. Et mul hullult meeldis see võimalus just. Ja selline ta siis on. Palju suurem kui mu 50. Ja ikka noh, suht raske. Aga mingi kaks korda väiksem kui see 85. Noora. Ütle tšau! Teisi käega lehvitab. Ütle tšau! Ei võta enda kätte, ära võta. Enda tahab puutuda. Ära puutu. Tule siia poole ime juurde. Vaata, tule siia. Vaata, siia näed ennast, vaata. Selles võtse ma maksin sellele pool sisse makset ära, et Ära puutu. Et tegelikult mõtlesin, et ma oleks võinud juba kõik ära maksta siis, aga ma ikkagi raitsinud. Tal on ka selline kotike kaasas ja see asi. Mul fotograaf vaata, ma ei tea isegi nüüd nimetasi. Ma olen nagu natuke kursis, aga ma just siimegi öelda, sest ma ei tea, kas ma ütlen õiget asja. See käib niimoodi siia peale siis. Piip, pup. Tipu ei saa seda. See iga on ikka korralik, ma tunnen, et see nagu ei ole mingisugune, noh, ei ole oda, sest et originaal, oi nuga ära küll puutu, originaal hind on sellele 800 €, et mina sain selle 500-ga kasutatuna, et noh, 300 € odavam küll, aga, noh, ma pole muidugi kamerate pandud, mul tundub, et on korralik ikkagi. Ma teen vist mõned näispiilid ja panen teile ka siia, et äkki siis saad, ma ei tea, keda huvitab, siis saab näha nagu, mis pilte see teeb koos. Ja kaameraks on mul Nikon D750, et siis teate, et mis kaameraga ta kokku käib ja mis nagu need sellised pilte teevad, et nagu siit ma vaatan väljumselt on jumal tutikas. Ei ole nagu mitte mingit
ainult siit natuke klaas on selline tolmune, aga see on nagu pealt tolmune, et see ära puhastada siis on okei, vaata. Ja mul tuli praegu meelde, et väike update Luna asjus, see on lasteaias käimisega, siis ta enam ei jõnni niimoodi kodus. Ta läheb suhteliselt hea meelega lasteaeda, noh, mitte kui niimoodi, et jee, ma tahan minna, vaid pigem nagu ta jõnni, vaid lihtsalt on nõuskegega ja läheb. Ja aga üldse, et lasta juures, kui kasvataja tuleb sinna vastu talle, siis ta ikka hakkab nutma nagu seal, aga seal nagu hästi korraks, mingi paar sekundit ainult hakkab nagu ja siis juba, noh, kuna Tonni viib teda, siis juba lehvitab talle nagu seal akna peal ja siis juba on nagu rahunenud selles suhtes, et see on nagu mega suur edasiminek ja nagu uskumatult tore, et ta ikkagi enam ei nuta niimoodi. Pildistamas ära ja ma olen selle objektiiviga täiega rahul lihtsalt. Nagu kohe teine asi on nagu, ma mõtlesin lihtsalt, et ma kujutan ette, et see 25 või see 85 objektiiv, et noh, et ma kujutan ette, et ta mulle ei meeldi, aga kui ma selle aga kui ma seda 35 kasutasin, siis ma vaatasin kohe, et nagu appi, see on nii hea. Ilmselt see 85 on ka hea. Aga lihtsalt ta ei ole minule, sest et on nii suure zoomiga ja mul ei ole midagi nii väga zoomida. Vaid ma tahaks just teha avaramat pilti, aga et samas jääks taust nagu udune. Et nagu seda tahtsin mina. Ja nüüd ma olen nii kurb, et ma varem ei võtnud selle ja oleksin seda saanud ju kasutada ka seal jõulunurgas. Sest et vahest oli see probleem, et ma pidin nii kaugele taha minema, et inimesi jäädustada. Ja mul on seal ruumi nii palju, sest seal oli pubi asjad ka ja pidin sinna nõude vahele põhimõtteliselt minema, et terved pere nagu peale saada vaata. Ja sest noh, selle minu objektiiviga ei ole nagu seda, noh, seda zoomi, et ta lihtsalt ongi, nii nagu praegu näiteks see pilt on, et need, kes väga fotograafiast ei tea, siis ma nagu seletan teile ka. Ma vabandan, kui ma räägin liiga kiiresti vahest. Satub nii, et mul satun õhinas see, aga rääkima väga kiiresti. Aga jah, nüüd on ta mul olemas, nüüd tuleb kevad, suvi ja ma nii väga ootan juba seda aega, et me saaksime õues pildistada. Ma ootan, et teie tuleksite mu juurde pildistama. Tegelikult võibolla isegi saab kasutada juba seal sõbrevaba nurgas seda. Ja ta on kindlasti kvaliteetsem ja teravam, kui on see Nikkori minu, see eelmine objektiiv, mis on 50mm. Aga tahtsin veel rääkida, et hakkan varsti süüa tegema. Tegelikult ma peaksin koristama, sest kodu on juba mitmenda päeva päris õudne. Ma olen nii palju siin muid asju teinud, et ei ole selle koristamise peale üldse mõelnud jälle. Aga nüüd on vähemalt mul jõuluteemadega ühel pool. Jõulupilte me enam ei tee. Juba stuudiost võtsin selle pärjakaasa siia, panin enda ukse ette. Et kõik asjad tuleb ära kasutada, mis enam stuudiost kasutada ei saa. Ja täna teeme söögiks siis porelli, panen majoneesi peale ja panen ahju ja teen mingisuguseid kartuleid, ma mõtlen veel, kas ma nagu teen mingid sektorid või midagi ja kartuleid ilmselt ma teen kuuma õhu fritüüris siis, sest et seal saavad hästi head nad ja nad saavad hästi kiiresti valmis ka. Ja tervislikud muidugi, sest õli ei lähe. Õli läheb, aga läheb siuke, ma ei tea, supilusika täis võibolla suurele onnikule, et nagu oleks isalt kaetud natuke. Nii, siin meie forellik on. Veel ilusti sisiseb. Just tuli ahjust. Mul on ka siin sibula kaste.
siin on tomati sibula hapukoore salat. Ja siin on mul veel kartulid. Lapsed karjuvad seal. Bang! Ja nüüd tuleb oodata, kuna kartul valmis saab ja siis saab sööma hakata. No tere hommikust! Tänast hommikut alustame taas pakkide avamisega. Seekord ma tellisin siin saist pakki. Nii, näed, oleks parem oli. Mis see on? Ei. Ja mulle endal olnud meeldi, kui inimesed avavad pakke nagu ja ma näen, mis need asjad. Ma ei tea, miks, ma ei tea, mis on nii uudisimulik. Ma mõtlesin, ma näitan teile ka. Nii, palun. See on uus kamm mulle, uus hari. Sest et mul läks eelmine katki. Ja niimoodi ka viime sellega. Mul oli sarnane nagu samase kujuga must ja siis ma tegin niimoodi vastu kappi. Ja see läks katki. Nii, siin on Luunale jõuludeks pudinaid. Tal on kindlasti meeldivad need. Siin sais on ju nii odavad asjad, et ei ole üldse kahju tellida. Siin on kaks voodilina. Ma tellisin samoodi, siin sais on väga odav. 7 euri kummiga linad. Loodan, et on kummiga. Ja, on kummiga, õnneks. Ja siis see kamm ka Luunale koos peegliga. Et siis ta saab ise sellega nagu mängida. Selline kammike. See kaamera ei võta absoluutselt enam fookusesse asju, nii et suht vähe saan teile asju näidata. Ja siis on veel kaks pildiraami. Siis on pujust pildiraamid. Need olid ka soodsad, et mis siin hind on 2,49. Ma arvasin, et on natuke suuremad muidugi. Aga ei ole hullu. Need on ka ägedad. Piisava suurusega. Jah, et need on siis minu siin saist tellitud asjad. Jah, ega väga palju jantki. Tüki! Järgmine pakk, mis mul tuleb, on H&M-ist. No see tuleb alles, ma alles eile tellisin, et see tuleb alles mingi paari nädala pärast. Et arvestada seda jõuluaega. Mis see on? See on kamm. Hea kammi, me vaatab kohe, kui hea kamm see siis on. Oh, samana. No, see enam vähem. Ikka suht kiribjuksid, aga mul on eelses saati kammimata ka, nii et see on ka minu, võib minu süüga olla. Anna, juba unnik karvu sees. Palun, siia kammid ka või? Kammid emmet või? Tuot ka kammida või? No kammi ennast. Emmet kammid, okei. Jällegi täna juuksid kammid. Oi, kinni ei jää. Nii, mina otsustasin, et mina teen täna shushit ise. Vaatame, kuidas see välja tuleb. Esimene asi, mis juba valesti on, on see, et mul ei ole shushiriisi. Sest et meie poes ei ole siin maal shushiriisi ja mõtsin mingi teistuguse riisi. Vaatame. Õnneks on mul matt olemas, et kui see shushi isegi väga kokku ei jää või see riisi siin kokku ei jää, siis see matiga annab nagu... Ei. Matiga annab nagu natuke vormida. On jah? Ei taha. Ei, ära seda võtta. Ja teine asja oli see, et tavalist Philadelphia't ei olnud ja oli light. Ma ei tea, mis maitsiga sõnma pole isiga maitsinud. Aga ma shushist väga palju ei tea. Nii palju kui ma söönud olen, mulle maitseb. Ja mul on kohagi isul seda süüa. Aga kunagi kuskilt osta ei saa, sest et ma olen maal ja üldiselt ma ei tea, mis need nimetsed on. Need makid, kakid, asjad. Et mis tähendab mida. Aga ma tean, et mulle maitseb avokaado, kurk ja lõhe. Või forill. Forill on see. Et teeme nendega täna siis. Riis on mul selline. Balsamati riis on see. Oli vist balsamati selle nimetus. Kui mina ka neid ei tea. Ja nagu ta tundub, et ta võib jääda kokku. Aga noh, suht ikkagi on ta siuke... Tavaline. Ma ei tea, vaatame,
kus välja tuleb. Ma tahtsin nagu teile näidata ka kuskid niimoodi filmi panna, kuidas ma teen. Aga mul ei ole kuskile kaamerat panna niimoodi, et ma saaksin ise samal ajal kahte kätt kasutada. Nii, hetkel on mul siis niimoodi tehtud. Panin riisi laiali, päris ilusti läks laiali niimoodi jäi siia külge. Et väike nipp teile, et kui te tahate kätega riisi niimoodi laiali ajada, siis pange käed, pange vee sisse, sest et siis muidu riis vaata jääb teil näppude külge. Ma eile vaatasin, mida siin jään, et ma õppisin isegi. Ja siis panin Philadelphia juustu, avokaadot ja kurki. Ja nüüd ma rulin kokku ja panen lõhe peale. Või forelli, ma võidun kogu lõhe. No aga ei saa, siin lapsed räägivad. Võidu minuga. Nii. Keerasin rulli, panin forelli peale ja nüüd ta näeb selline välja. Ma ei tea, panin veits palju seda riisi vist, sest et läks palju pikemaks. Mul oli muidu siia nii tehtud. Aga vaatame, ma proovin nüüd lõigata ka neid. Esimene sats sai enam vähem. Ja nüüd teine. Täiesti omadega metsas. Lihtsalt see riis ei püsi pea, sest ta ei ole õige riis. Ja teine asja on see, et tegelikult on vaja ju seda vetika seda. Tõeti küll, mis on see. Ümbrist, siis ta hoiab see riisi vaata omakorda veel kinni. Sest tavast pannakse selle peale selle riisi ja siis kirjutakse kokku, et siis ta ilmselgelt ei tule lahti. Mul ei ole seda praegu, mul kunagi oli ostetud, aga ta läks juba halvaks ära enne, kui ma suutsin sellest midagi teha. Oi ja, ma ei tea, mis saab nüüd. Mul kõik asjad siin valmis liigatud ja teen lihtsalt ampsud sellised. Ma ei tea, vaatan. Nii, Luna võttis esimese ampsu. Kuidas on? On hea või? Põin teda terve selle suhu. Ma ei saa mälutagi nüüd enam. Nii. Emme proovib ka. Ja see väga ei hoia koos. Eriti kui panna soja sisse. Riis on imeliku maitsega natuke. Siis kui see harjumat maitsega. No ma olin okei. Ei ole kõige hullem. Ära ma natsun nii kuni. Maitsib sulle või? On hea või? Riis on natuke kõva. Minu jaoks kõva. Et no, aga niimoodi õpibki ainult. Ma siis söön need ära ilusad ja nüüd ma söön ka kuidagi ära. Vaadake seda last. No praegu ta juba enam ei vaata nii ilusti, aga ta võttis raamatu, läks ja kott tooli, istus ja lihtsalt sirvis seda raamatut vaatast ilusti. Tšau! Tšau! Kas sina ta armas või? Oled armas või? Jah. Oled küll ja siin. Tšau! Kus sa oled? Siin! Kus sa oled? Siin! Nõnnu! Luna sõi ka suusid, jah? Tubli oled. Ja Noora enne koristas mänguasjad kõik ise hakkas panema sinna. Nii-öelda mänguasja kasti ära, kõik mänguasjad koristas ära. Siis ma vaatasin, ütlesin tal, oi kui tubli, et sa koristad. Ise oli jumal õnnelik ja siis kaks sekundit hirjem viskas kõik asja selle laiali. Ja no seal on ka muidugi väga ilus, samal kui ma suusid tegin siis. Siin oled! Aga mu kõht on küll mega täis. Siin! Nagu, oi, oi, ära tee, ma lõi mu kõhu peale. Aga nagu, ma ei tea, mida juppi sealt sai. Need suustid ükka, aga ma sõin kõik ära, Luna sõi ka natuke ja mul sõi kõht väga täis.